أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. حاضر وداين تبوي امها لوبتي إزتر يخونا أختم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أرمين الله سبحانه وتعالى دنيا يمي جنوني تفاتو مرحلاتك كرتو كربو مفهو එමෙ පුරතම අවුන්මෙන් netumge terei netumge alamik gavanikon Allah subhanahu wa ta'ala algonmen mammage banduge terega ufaddamamun e marhalaga algonmen boduwamun ais den algonmen nami baddal kurani duniyevi marhala ade duniyege mi hayatuga algonmenna eki mihuna Allah subhanahu wa ta'ala devwa fawani eki wagututa ewa awunmen mikeni ajale nuwata umre eki mihuna Allah diuwafa wani eki minbar efahu den awunmen nami baddal kurani barzakhuge adam ade barzakh mi lafzu nuwata mi marhala ge waka kirit qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala ibawe bayan kurwafa mu'minin suratuge ستيكون آياتك الله سبحانه وتعالى وهي كرفافا وني ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون دين إبامي هن أتي برزخ عالم أي نتمو ترين نوات ديوانا فهر إبامي هن ألون حدوا فنو مدان ديني إيه معنی کی دنیاوی حیات فہو دنیا کے وقت فہو اجل فہو den insana mi intiqal wani nuwata e insana mi badalu wegen midani barzakhuge alamashe barzakh mi lafza ki arabi lafze mi ge maane ki de tanegge demeduga leifa inna huras ade ei duniya akhirat duha demeduga algon men na badalu kura wagutake Allah bayan kurabba fahmibani algon men barzakhuge alama kawwaluge alame ves kiya nuwata qaburuge wahake ves eba dakka ade tafatu nantake kiyas mi insanaage hayatuge ena baddal kura timwana marhala alun tibe funna mirege mi wagutu koluga alun kiyadem mi ulani mi marhalaage wahaka ade mi algon hadafu wahake no nuwata aluganda aluganuge kaafa kiyadin wahake vesno ade mi tibe fulunna aluganuge nabiyya mi ummata Allah subhanahu wa ta'ala kawkurevi man nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bayan ko kiyade wahake alugan men ekalege faanu hijra kurevita sadasateka salis han aharu faitu wegen midiya diumuga algon men miwahaka mire mi aduhani mi barakateri ramadan mahuga adi sad sateke salis hevwana haruge barakateri ramadan mahuge fahudi hage furatama rega mi miwagutu mihar miwani fahudi e feshifa enames miwahaka algon menge man nabiyya sallallahu alaihi wasallama kiya devvi mige eta ahari kurin adi ekale faanu amukon ekale faanu ga ashab be kadunna ವಾಹಕತ ನುವತ ದೀನುಗೆ ಏಕಿ ಏಕಿ ಕಂಕಂ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವನಿ ಏಕದೇಕ್ ಫಾಣುಗೆ ಮಿಸ್ಕಿಕ್ಕೊಳು ಮಸ್ಜಿದ್ ನಬವಿಗ ಎನ್ನಮೆಸ್ ಬರ್ಜಹುಗೆ ವಾಹಕ ಬರ್ಜಹುಗೆ ವಾ ಕಂತತ್ತವುಗೆ ವಾಹಕ ಏಕದೇಕ್ ಫಾಣು ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಿ ಮುಳಿಂ ಆದಿಯಾ ಖಿಲಾಫ್ ತಣಿಕ್ಕ ಏಕದೇಕ್ ಫಾಣು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಹಯಾ ಪುಳುಗ ಏಕದೇಕ್ ಫಾಣು
bazaru matiga magutam matiga daturu matiga ekade fane bori sahabinna tafatu hukumta tafatu wahakata bayan kodde wafa henames baruzahuge wahaka kawwaluge wahaka ekade fane bayan kodde vitanaki aamu gotigga rasulullah sallallahu alaihi wasallama ekade fane sahabin ekkorwa wahak fuludakkawa majlis korwa tanenu henames edduha ko rasulullah sallallahu alaihi wasallama mi wahaka bayan kodde vi ekadege faana dimawi e waguta ekadege faana kurimat lanje hono kamikki sababu ade ekadege faanuge miski kolege no mi faare wahage ekadege faanu kiya devi nuwate miskituge hulungu faratu kawa bani ainuqau ge mihunge bazaruge mati ge visno ade ekadege faanuge miski koluge irumati faratu gawa thanikka ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra korevuma fahu ekadege faanu wakin kamaka khasa kore vitane etanuga bodeti gastake hedifori hus bime ade ei ekadege faanuge miski kol masjid nabawige irumati faratuga miyaduwes ottane beenu koreu monda tane duwalaku fas faharu maduwegen komme duwagu gotuga madinage mistakon etana wade nukume ule tane ade algon men emmen kiya al baqi' nuwata divehin kiya jannatul baqi' ade qabrustanu madina ge qabrustan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hayapuluga ekade faanu kiyade vivagata war madfaharikam menui ekade faanu qabrustanu ge terege nen kiyade wa fawakama hadis petta ge sabit wen espenne enames mi hadis ade barzakhu ge wahaka kawwalu ge wahaka ekade faanu kiyade vi ewaga kiyaden emme munasabu tanuga emme munasabu wagutuga emme munasabu gutaka آدمی الله سبحانه وتعالى جماع النبي صلى الله عليه وسلم ميستكون الدين بيان کو دیو مگا کدے فان گنگولے فاوا ور ہردنا مول اکلے اد رسول الله صلى الله عليه وسلم بس باقی وکی کدے فان ہجرہ کرے وہ مفہو مسلم ورد مٹکا کدے فان خاص کرے بیتنے ei mi dunia mati gawa emme mati veri qabrustanu e qabrustane ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge diga has ashab be kanum fastan deifawa qabrustanu ekade ge faanu ge 11 ambika madun ge terein nuwa ambika madun fastan deifawa qabrustanu ekade ge faanu ge hataru anghen dari kamadun fastan deifawa qabrustanu hasanu ge faana husainu ge faanu ge istari fuluwes sahha gotaki walde fawani baqiuge bunevu ade kommekas mi mativeri baqiuga eddu hago rasulullah sallallahu alaihi wasallama e baqiu badaganawani ansarunge tereng ansarunaki ei madina ge wazam verin nakkiya name muslimun rasul sallallahu alaihi wasallam hijra kore viru madina ge tibeni ansarunna muhajirunaki madina berun annamihuna kiya name ansarunaki madina ge astu wazamverna kiyaname ansariya bekalunge terem bekalako avahar wegen janaza ga baari wadratu mattaka ashab bekalunna ekkon nabiyya sallallahu alaihi wasallam al baqi wa wadagen nabi iru kawwalu ade er kone nunime ehbe rasulullah sallallahu alaihi wasallam kolew mundiya kawwala durnu hisabe ga mihum walnula tanigga ekade faanu ishinde wadagen innevi ekade faanu ishinde wadagen nevima ekade faanu washagen ashab bekalum burek gota adaberi kamaiko ishinde tibi egotu nabiyya sallallahu alaihi wasallama e gaburustanu getereyo gawa gastakum pettifawa ofikole nangawa istarajjassava bimmati ga ekade faanu e ofikolum taluwamu egota ekade faanu fun khiyal fulig geteriya visnevumu geteriya ekade faanu visnawan innevi eta irako gota visnawan innewma fahu algon menge man nabiyya sallallahu alaihi wasallam is ufla devvi ero ekade fanuge muriti kiriti delofulu wani karunein temifa ekade fanuge kota fappuluge matin karunata ohorigen ais ekade faanu sallallahu alaihi wasallam ge bo istaritake himene e tumbuli fulu ge tereya e karunata fedemu ade e tumbuli fuluge istarita temi e istaritahuge terein karunata ekade faanu ishindege in dimaduge bim ganda wani e karunage asaru koffa
ade kivegento mi ummatuge ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam evarakai kiriti kurawani ekalege faanuge timage mihako avhara wegen uletiyennu ekalege faanuge ekuveriyaku mituraku gellige diyemennu enames rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamegge wahaka zikru kurawwaru emme ginen ekalege faanu kiriti kurawani barzakhuge wahaka zikru kurave wagutuga ade narakage wahake evren mes boda rasulullah sallallahu alaihi wasallam asaru kurawwa kavvaluge wahaka barzakhuge wahaka dakkawairu ade den rasulullah sallallahu alaihi wasallam kirit kurawwa halu ekadege faana ge kurimati ge tibbevi mativeri ashabu bekalunna mukhatab kurawwa dandawani ya ikhwani etiman kalege faanuge ahunne etiman kalege faanuge ekuverinne etiman kalege faanuge miturunne Abu Bakr ge faana Umar ge faana Usman ge faana Ali ge faana fada ma mativeri bekalun egutu tibbevi e huriha bekalunna mukhatab kurawwamun kiriti kurawwamun ekalege faano ke ingili fulun ishara kurawwani konnew mundiya kawwala dimala e hadis ful kurawwani bimithli hada al-yawm fa'idduh mifada duwahakam mifada wagutak tibekalun tayyaru wada gannawashe e kom wagutetto e duniyege lazzat duniyege malazza duniyege edunta duniyege muda ferikama jaha mansab ritikama mashhurukan duko gini kanya ekanima ekani bimuge bandu tereya alugonu men wanna wagutu emme lobiwa mihun emihunge kodutam matiga alugonu men ufulagen ais e bimuga konefawa waluganegge tereya alugonu men la wagutu emme hew ede mihun timmu velinaga algonu menge gaya jaha wagutu lobeta hunne ei devana marhala nimi timmana marhala ya insana fasha ganna wagutu adi den rasulullah sallallahu alaihi wasallam effettevi evahaka timmana marhala ge wahaka kiya devvan mi wahaka ulmenna hame genestifa wani matwir sahabi al bara ibn azib radiyallahu anhu ekadege faanu ge kiben ekadege faanu dariwarum mi wahaka riwa kurumun ais kirid qur'ana fahu bi bimmatiga wa emme sahafoi imam bukhari rahimahullah liwafa wa sahih jami we kiun hadis fotuga ekadege faanu mi hadis riwa kurwa fawe ekade fan dannawani al bara ibn azib radiyallahu anhu vidaluye rasulullah sallallahu alaihi wasallam eduhu etanuga ade baqiyuga innawa kiriti kurwamun alugan menge kibein baruzahuge alama kawwaluge azabun rakateri uma wasiye kuremo fa ekadege fanu hadis pulu koreviye insanunge terega ule salihu taqwa verin mara hazirwa wagutu ಏನಗೆ ನೇವಾ ಹೊಳಿಯ ಪುರಾಣ ಎಳೆ ವಗುತು ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಸುವರುಗೆಗೆ ರಹಮತುಗೆ ಮಲಾಯಿಕತುಂಗೆ ಟೀಮೆ ಫಣುವಾಣೆ ಎಬೇಕದುಂ ವಡಾಗನ್ನವಾಣಿ ಸುವರುಗೆಯಿನ್ ಕಫುಂ ಹಿಪ್ಪವಾಗೆನೆ ಆದಿ ಸುವರುಗೆಯಿನ್ ಹನೂತು ಹಿಪ್ಪವಾಗೆನೆ ಆದಿ ಸುವರುಗೆಗ ವಿಯೆ ಫಹಾಫಾವಾ ಫೊತಿಗಂಡೆ e fotiganduge aram wane wara e fotigandu chaadu wane wara e fotigandu madu wane warti behulu visnadavva suwarugege tayyar koffawa fotigandaka suwarugege mix koffawa atara bokara eki zaatuge miru wasduwa taketi ye macce ekuleve hanutaki ei eki zaatuge miru wasduwa taketi ekkogen hada pahunna mix echeye e hanut hippawage wadagen nawani rahmatuge malaikatun ebekalunge muunuge ritikan e chaadukan babula bebulun iravvuren alivefa ali gadevegen waane kama rasul sallallahu alaihi wasallam hadis karani ebekalun wadagen ekkela mar hazir wefawa miha e huri tanaka ebekulu faaba wadagen nawane emiha huredane football meche kule tanegga emiha inde dane miskitegga emiha inde huredane masbana jetimatiga emiha huredane note emiha inidane daturu kore munda odiyegga doonyegga matinda botigga emiha ko hori tanaka ei kommehen abadu hospital ga admit ko fawa miheka wa kanu je e tanaka ebe kalum faaba wada gannawane ewagutu emanzaru emiha ya fennane emiha ya dimala ebe kalum ballawa hinutum wada gannawane e fahu emiha
කිරිය ෆෙන්නනු ෆෂුග එබේකදුන් ගොස් ඉෂින්ද වඩා ගන්නවාතා මා ගිනයිරුණු වනිස් දෙන් එතන වඩා ගන්නවානි එඩ්වාන්ස් ටීම්ගේ ලීඩරු ආදේ මලකල් මෞතුගේ ෆානු මරු හිප්පවා මලායිකතා එකලෙක් ෆානු වඩාගෙන් එක්කද මීහා ඔෂෝවෙගෙන් ඔන්නම එමීහාගේ බෝලා කොළුග නුවත එමීහාගේ ගාතුග හුට්ටි වඩාගෙන් එක්කල නේවා හොලිය එලිෆාවා ෆුරානයා මුඛාතබ කරවා දන්නවානේ යා අයියතුහන් නෆ්සු ත්වයිබ හෙව්වෙගෙන් වා ෆුරානයායේ උඛරුජී නුකුන්නාෂේ ඉලා මග්ෆිරතිල්ලාහි වරිضවානිහි අල්ලාහු සුබ්හානහු වතආලාගේ රුස්සෙවුමා අල්ලාහු සුබ්හානහු වතආලාගේ ෆුස්සෙවුමුගේ තෙරය ති ෆුරාන නුකුන්නාෂේ මල්කල් මෞතුගේ ෆානු දන්නවානේ අදේ මල්කල් මෞතුගේ ෆානු එගොත දෙන්නෙවුමා එකු හෂිකණ්ඩුගේ තෙරේග ನೇವಾ ಹೊಳಿಯ ಹಮಾಗಾವ ಫುರಾಣೆಯ ವಾಣೆಗೊಯ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಣಿ ಏಕದೆ ಫಾಣ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕೊರವಣಿ ಫೆಂಗಳ ಫಹುರಿ ಕಂವಾರೆ ನುವತ ಅವಣಮೆ ಮಿಹಾರ್ ಬಂಬುನಾನಮ ಫುಳಿಯೆ ನುವತ ಬಂಡಿಯಲೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಇಚ್ಚೆವಿಯಸ್ ಫೆಂಗಳ ಫಹುರಿ ಇಚ್ಚೆಗೆ ಫೆಂ ಏಗೆ ಮತಿಗಣು ನಟ್ಟುವಾದ ಅಳಗಣಮೆಂ ಎ ಅರಿಕೊಲ್ಲೀಮ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಹುಣ್ಣ ಫೆಂ ಕಿನತೋ ಓಹರಿಗೆ ಅನ್ನಾನೆ ಎವೆಸ್ ಹಿಫೇಟುಮೆ ಹುಣ್ಣಾನೆ ತೋ එබ්බස් කාලා උඳකුදේ හුන්නානේතෝ නුන්නානේනතෝ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවණි මලකල් මෞතු ගෆාන ඒ ෆුරාන නුකුතුම අමුරු කරවුමායකු ගෝවාලෙවුමායකු ඒ ෆුරාන නුකුමගෙන් අන්නානේ ෆෙන්අලා ෆහුරි එතිගේ මති නගාෆ ඒ අරිකොල්ලීම ඒගේ තෙරේග හුන්න ෆෙම්ෆොදු ඔහොරිගෙන් අන්නහා ෆසෙහ කමායකු එව්වෙස් අලාගතුමේ එව්වෙස් තදේ එව්වෙස් ගොතක හිෆේටුමෙන් නෙක් ගොතුගා වර ರೀತಿಕೊಂ ವರ ಸಾಫುಕೊಂ ವರ ಅವಹ ಎ ಫುರಾನ ಐಸ್ ನುಕುನ್ನಾನಿ ಮಲಕಲ್ ಮೌತುಗೆ ಫಾನುಗೆ ಅಪ್ಪುಳುಗೆ ಮಚ್ಚ ದೆನ್ ಲೊದುಗೆ ಎಸ್ಫಿಯ ಜಹಾಲ ಹಿಂದುಕೊಳೆವೆಸ್ ನುವಾನೆ ಕುರಿನ್ ಫಾಬಾ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಿ ರಹಮತುಗೆ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಐಸ್ එකලේගේ ෆානුගේ අಪ್ಪුළුගේ තෙරින් එක්කද ෆුරාන නංගවා එබේකලුන් සුවරුගෙන් ගෙනා ඒ ෆොතිකඩුගේ තෙරිය ඒ ෆුරාන ලප්පවා ඒ ෆොතිකඩු ಫಜ್ಜಸ್ಸವಾ ಲೆವ್ವುಮಫಹು ಏಗೆ ಮಚ್ಚ ಅಳುವಾನೆ ಹನೂತ್ ಸುವರುಗೇಗ ಹದಾಫಾವಾ ಹನೂತ್ ಎಳುಮಾ ಎಕು ಏಯ್ ದುನಿಯೆ ಮತೀಗ ಮೀಹಕ ಯುಸಾಸ್ ಕುರವೇನೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೀರುವಸ್ ದುವಾ ಗೊಮಕಸ್ತೂರಿಗೆ ಮೀರುವಸ್ ಮುಳಿ ದುನಿಯೆ ಎವ್ವಸ್ ಕುರುವಾಹ ವರುಗದ ಮೀರುವಹೆ ಎವಗುತು ಮುಳಿ ಎಚನುಗ ಹುಣ್ಣಾನೆ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಪ್ರಕರಣಪಣಿ ದೆನ್ ಮಲ್ಕಲ್ ಮೌತ್ ಫಾನ್ ವಡಾ ಗನ್ನವಾನಿ ದೆನ್ එකලේ ಫಾನ್ ಫುರಾನ್ ಹಿಪ್ಪವಂ ಒಯ್ ಬೇಫುಳಗೆ ಗಾತ එනමයිස් රහමතුගේ මලායිකතුන් දතුරු කුරවාන එක්කල ෆොතිගණු හිප්පවෑගෙන් ඒ ෆොතිගණුගේ තෙරේගා එවා ෆුරාන හිප්පවෑගෙන් දුනියේගේ උඩ එරුමට්ටකා උදුස්සා ගන්නවානේ එවගුතකී ඒ කොම්වගොතෙත්තෝ ඒ දාද අතොළු කුඩහුවදූගේ එවැනි ගේග්ගේ මිවෙනි මීහකු මරුයි ખબරු මිරෂුගේ තෙරිය ෆෙතුරි ගන්න වගුතු එවගුතකී ඒනාගේ මරු සාබිතු කුරන් ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಗತಿಬಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಉನ್ನ ನರು ಉನ್ನ ಫುದು ಹುಂ ಎಗೆ ದೊರದ್ದ ವಗುತು ಎವಗುತಕಿ ಮಿರಶುಕ ಕುರೆವೆ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ವಗುತು ಹುಟ್ಟಾದ ಮೀಸ್ತಕುನ್ ದುವ್ವಾಗನ್ನಾನೆ ಎಗೆಯ ದಿಮಾಲ ಮುಳಿ ರಶುಗ ಉನ್ನಾನಿ ಹಿತಾಮ ವೆರಿ ಕಮ್ಗೆ ಸಾಲೆಲ್ಲೆ ವಿಫ ಮಾಲೆಗೆ ತಿಬಿ ಮಿಹುನ ಗುಳ ಬಪ್ಪ ಮರು ವಿವಾಹಕ ಬೊಡುಬೆ ಮರು ವಿವಾಹಕ ನೂನಿ ಕೊಕ್ಕೊ ಮರು ವಿವಾಹಕ ಅವಣ ಮೆ ಖಬರು ದೇ ವಗುತು ಜುವಾನು ಫೋನು ನಗ ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಸ್ಟೇಟಸ್ ಗ ಇನ್ನ ಲಿಲ್ಲಾಹಿ ವ ಇನ್ನ ಇಲೈಹಿ ರಾಜಿಊನ್ ಜಹಾ ವಗುತು ಆದೆ ಮುಳಿ ಬಿಮ್ಮತಿಗ ಮುಳಿ ರಶುಗ ಮುಳಿ ಆಯಿಲಾಗ ಉನ್ನಾನಿ ಹಿತಾಮ ವೆರಿಕಂ ಎನ್ನಮೆಸ್ ಎ ಫುರಾನ ಹಿಪ್ಪವಾಗೆ ರಹಮತುಗೆ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಮಿರಶುಗೆ ಜವ್ವುಗೆ ತೆರೆಯ ಫಜಾಗೆ ತೆರೆಯ ಮಡುಮಡು ಅರಮುಂದ ಇರು ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಜವ್ವುಗೆ ತೆರೆಗ ಲವ್ವಾಫಾವಾ ಉದುಹೆ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಐಸ್ ತನ್ನವಾಣೆ ಹಾದ ಮೀರುವಸ್ ದುವಾ ಫುರಾನೆ ಹಿಪ್ಪವಾಗೆಂತಿ ವಡಾಗನ್ನವಣಿ ತಿ ಕಾಕುಗೆ ಫುರಾನೆ ಹಿಯೆ ಎವಗುತು ಸುವರುಗೆ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ತನ್ನವಾಣೆ ಮೀ ದಿವೆಹಿ ರಾಜ್ಯ ಕಿವಣು ದಾಲು ಅತೊಳು ಕುಡಹುವದು ಮಿವೆನಿ ಗೇಗ್ಗೆ ಮಿವೆನಿ ಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಮಿವೆನಿ ದರಿಯಕೆ ಎಮೀಹಕು ದುನಿಯ ಮತೀಗ ಏನೆಯ ಮುಖಾತಬು ಕುರವೆನ್ ಎಮ್ಮೆ ಬೇಣು ವಿಗೊತ ಮುಖಾತಬು ಕುರವೇನೆ ದೆಂಗೆ ಫುರಾನೆಯಾಗೆ ಮಡುಮಡು ಮಚ್ಚ ಅರ ಮುಂಗೊಸ್ ದುನಿಯೆಗೆ ಫುರುತಮ ಉಡುಗ ದೊರುಗ ಠಕಿ ಜೆಸ್ಸೆವೇನೆ ಜೆಸ್ಸೆ ಉಮಾಯಕು ಎ ದೊರು ಬಲಹಟ್ಟಂ ಹುಣ್ಣ ಬಂಡೇರಿ ನುವತ ಇಸ್ ಮಲಾಯಿಕೆ ಬೇಕದ ದನ್ನವಾನೆ ಕಾಕುಗೆ ಫುರಾನೆ ಕಾಗೆನ್ ಐಸ್ ಠಕಿ ಜಹಾ ಬೈ ಹೆಯ್ಯೆ
anek kæves emihage nan emiha emme beenum vi gota emme sharafveri lagaba eku dennu ma eku duniyege furtama uduge dorkolu holwene e dorkoluge terein e furana veddigenda wagutu e uduga tibiha malaikata ko e furana marhaba kiya e furana rahmel lewum edi duwa ko e furana yagen e huriha bekalun ekkon ara wada gannawane devana uda hameya e oppahu devana uduge dorga takije sewma eku e dorkolu es holwene den timwana uda den hataruwana uda den faswana uda den hawana uda den hevwana uda e furana gendevene e oppahu hevwana udum macca e furana aramun gos Allah subhanahu wa ta'ala emme furtama khaluq revvi ilahuge arushi kolo nuwata throne nuwata Allahu khassa takhtu kolo ade eya e hisaba e furana gendevene Allah odigen wani e godi koluge matiga e ilahuge mativeri zaatu fula laibuwe gamba gotta algon menna e gonne ngunas Allah odigen wani e godi koluge matiga e arushige matiga e fahu e furana e arushiya ki duniya wa huriha ichka buren bodo icche e arushi kadatu ko fa e furana gendeveni Allah subhanahu wa ta'ala ge hadrata bisnala algon men naayekkom mirashuga mi magutakuga saakal duwa ulunu algon men naayekkom hotat luga kofi bon ulunu alugonu men kahada alugonu men naayekkom ebbakum wahaka dakka ulunu mi hegge furana miharu evani gada kiritiwant Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratu mi fakhuren nunto algon menge rashuge mi heke deven emme durak ki ennunto evvoren duraka nudevene evves insanaka evvoren maccaka nudevene evves insanaka evvoren sharafu veri maqamaka enage furana nogen devene gada kiritiwanta Allah subhanahu wa ta'ala ge hadrata e ufuduni algon menna ekkon ulunu mi heke furane algon menna ekkon ehra miskitu ga namaz kori mi heke furane algon menna ekkon miro danduga football konulu mi heke furane algon menna ekkon ehra kefega kofi bon ulunu algon menge bahum wahaka dekki algon men ka garudiya riha kur kagen ulunu algon menge mi heke furane gendewuni Allah ge hadrata Allah subhanahu wa ta'ala suwale nukuravane ti kaakuge furane hiye Allah ge hadratuge ei kaakuto dannawa kannu jehene Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravane abdi timan ilahuge ala e ilahuge mativeri zaatu fula emiha nispek kurevvi makkaga hunnani kaubatullahi gefulu Allahuge gekolu naaqatullahi sadihuge faanayako fonubuni Allahuge jamalu Allahu wahi kurawani timan ilahuge alae timanna goti muhammadu miyo ehem bunefi e muhammad ki ene abara gam miha kavvi Allahu wahi kurawani muhammad hasan husain enno timan ilahuge alae eg mane ki emiha ki Allah subhanahu wa ta'ala ya wara kuttam ve wara close ve wara gam miheke enve Allah subhanahu wa ta'ala ilahuge mativeri zaatu fula nispevva gota e wahi kurawani timan ilahuge alage nan liwwashe mu'minunge furanata liwwa fotuga illiyune kiyunu fotuga liwwuma fahu den Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawane e furanage masganda raddu kurawashe madun tiriya balavashe e amuru fulu tanfiz kuram malaikatun avasve gannane e furana madun e eri komme ude kadatu ko madum bimmacha fabamun annane lobe takunne e furana fabamun ais e furana ya maskandu devana fahara gule wagutaki algonu men hinawa kafun kon kashunamadu ko gen e masgandu sandoka lagen gengos algonu men giterem bayaku konunu walugandu teriyalla e sandokuge macca veli ala e sandokariga tibe duwa ko kaburustanu nukutuma algonu men fiyawalo ala furatama wagutaki matin fabamun a furana e masgada devana fahara gule wagutu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis fukuravani ena waludan e janaza ga haziru emihun ais ene dua koffa walulafa gen diumattaka emihun furtama fiyawalu ala wagutu Allah subhanahu wa ta'ala ge amru fula e ilahu ge hazratun gatun tiriwamun a furana e maskanda
ಗುಳೇನೆ ಇವಗುತು ಏನೆಯ ಹೇವೆರಿಕಂ ವಾಣೆ ಏನೆಯ ಇವೇನೆ ಏನಗೆ ಕಾರಿಂ ಬಯಕು ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಮುನ್ ದುರದ್ದ ಅಡು ಇವಗುತು ಏನೆ ಎಂಗೇನೆ ಏನೆ ಮೋತಿ ವಳುಲಾಫಕಂ ಏನೆ ಮೋತಿ ಕಫುಂ ಕೊಫಕಂ ಏನೆ ಮೋತಿ ಸಂದೋಕಲ್ ಲಾಫಕಂ ಇವಗುತು ಸೋಲಿಹು ಮೀಹಕಸ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕುವೆಸ್ ಎ ವಗುತು ಎಲಿಬೆ ಕುಲ್ಲಿ ಶೊಕುಗ ಏನ ಗೋವಾಲಾಣೆ ಏನಗೆ ಕಾರಿಂ ಎ ಹಿಂಗಾಫದ ಫಿಯವಳುಗೆ ಅಡ ಎಕ್ಕೊಂ ಎ ಕಾಕುಕಂ ಏನೆ ಇಂಗೇನೆ ಏನ ಬುಣಾಣೆ ಆದೇಶ್ ಕುರಾರಾಗಿಗ್ಗ ಎ ಬಪ್ಪ aharen gende e ali aharen mitanu nagagen gende e muhammadu ades ko fami bunani huri buni komme kame koddenan aharen adi gende en lobeti ahunne e adu alwon menna kanni vene e husase alwon menna kannu qur'ane e adu insanunna jinninna kanni vene e adu ive nama rasulullah sallallahu alaihi wasallam edu hadith fulu korevi alwon me mihum walenu dane එනමයිස් ගබුරුස්ථාන වරහාගෙන් උලේ බුලාතක එඩු ඉවේනේ ගබුරුස්ථානක මතීක උදුහේ කාළුතක කොවෙලිතක එඩු ඉවේනේ ඉන්සානුන්නා ජින්නින්නම් එඩු නීවේනි අල්ගොන මෙන් හම මීහක ගෝවාත අඩ නීවේ ගොත අල්ගොන මෙන් මනුමඩුන් දමුන් ගොස් ඒ ගබුරුස්ථානුන් එම්මෙන් නුකුන්නානේ ආදෙ මී හෙයෝ කොන් දුනියගේ උලේ මීහුන්නා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆුරාන හිප්පවා ගොයි Rasul sallallahu alaihi wasallam bayan ko dewa fawa minbaro hama edu heta indege ekade faanu den hadis pulu korevi gos kon duniye ga ule fasigu fajiru muslimunna kafirunna munafiqun gata maru hippawa malaikatum wada gannawa goi hadis pulu korevi efada miha kumara hazirwa wagutu narakaga tibbawa wara gadafada ebe fulunge baladum bedum huturu malaikatum වඩා ගන්නවානේ නරකයාගේ අලිෆානුන් හදාපාවා ෆොතිගඩ හිප්පවෑගෙන් අයිස් එබේ කලුන් එතනුගේ තෙරිය එමීහක ඔය තනෙක්ගේ තෙරිය හොස්පිටලු වියස් කොම්මෙ තනෙවියස් එතනක එබේ කලුන් ෆෑබා වඩා ගන්නවානේ එප්පහු කිනෙතවානේ එබේ කලුන් ෆෙනුනීම එක්කද මීහා රූරු අලානේ එමීහාය එංගේනේ එහිසාබුම් වෙස් ඒනේකි අබාජවරියක්කන් ඒනේ කුරියදෙන් ඔති දති උඳගු මර්හලායිකන් ඒනගේ තිම්බන මර්හලායිකි ඒන උම්මීදු කුරි කහලා මර්හලායි නුම්කන් ආදේ ඒන හාස් වෙෆා දෙලෝ බොඩුකොග්ගෙන් එබේ කලුන්නා දිමාද බදහට්ටාගෙන් ඔන්නානේ එබේ කලුම් ගොස් කිරියා ඒන නුෆෙන්න ෆෂුග ඉෂින්ද වඩාගෙන් නවාතා මා ගින වගුතෙන් නුවේ මදකල් මෞතුගේ ෆානු එතන වඩාගෙන් එමීහාගේ ෆුරානයා මුඛාතබ කොද්දන්නවානේ මිෆහරු යා අයියතුහන් නෆ්සුල් ඛබීසා ඒ හුතුරුවේගෙන් වා ෆුරානයායේ උඛරුජී නුකුන්නාෂේ කොන්දරකත්තෝ ඒන ෆෂාෆොරි ෆිහාර හොළුවා කන්නු ඒන රානම් ෆරාෆොරි ගේග ෆුරාලුලා කන්නු ඒන බෑවරිෆාවා ඉන්තිඛාබුගේ නතිජා ෆාලු කුරාතන කන්නු බෑරිෆොයි කුලෙමුන්දා මුබාරාතුගේ ෆයිනල් මිචු බදා කන්නු ඉලා ghadabihi llahi wa sakhatihi Allahuge kofaya ilahuge nurussewunge teriyatti abajeveri furana ti huturu furana ti bekaru furana nukutuma malakal mautuge faanu haru adum amuruveri ragegga dennewinima newa holi terega in furana faviddane hashikanuge etereya diumattaka ewagotu malakal mautuge faanu ekadege faanuge appulu emihage karuge tereya levvumaffahu narutaka mastak cis kollafa e furana damagannane lakkijjassawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam edu etanuga sifakko devvi masfiham bakari mas jamalu masfiham arabin gengulene dagandu e daganduge dekoluga hunnane liya alafa ege dagande mudaddandiga bar huri mihaku temmafa oi kafagandu kafatakege teriya kulliyaka ege dangane lafa kulli lakke jahafa dama ganna iru e kafata kinetto annani kudi vegen annani tis vegen alaganegen anna gotashe malakal mautuge faanu e abajjeveri nulafa fasigu muslime vies adi kafir vies emihaage furana hippawani roye ovva tadutaka ekkon tis ve naruta fis kollafa malakal mautuge faanu furana hippawani mi faaro no nukunnane furane ekadek faanu e furana hippawani gadakavum hippawa neruwa ekadek faanu appuluge matinga bevumaiko ekkeda azabuge malaikatun anna gota ais e furana naga ekkeda alifanuge gotun hada faywa foti e hunu foti ganduge teriya levvuma
eko etanun aragen daane insanege no damada nukreha huturu wahe evas muli etanuge tereya fedigen daane den malkal mautuge faanu wada gannawani kurim wes midenne vigota ehm mihege forana hippawan ekkela malaikatun daani e forana yagen duniyege uda ara wadagatu mattaka ekkela uduhe malaikatun jawvuge terein fazage terein fenunima dannawane e miyadu hada nuba wastuwa forana hippawagane tidani ti kaabuge forana heyye ade ewagutu e malaikatun emihaka duniya matiga kiye emme huturu lagabun emme huturu wanamun ena ename kiyan emme nede namun ei kaaku kan taaraf koddene egotuga ifurana gendevene furtama uda hameya ennama wes e uduga taki jaha wes e uduge doren holwene e uduge emme furtama uduge dor wes nolwene den kinato haywana uda hameddani den kinitto ifurana allah ge hadrata hameddani duniyage furtama uduge dor wes ifurana yattaka noholuwene isabun allah subhanahu wa ta'ala amuru kurabwane fajiru kafarunge furanata listu kureve fotuga daftaruga ti furanaga nalliuma fahu ekolu wattadashe tirikurashe kenu wattada dukollan e furana duniyage furtama uda hame gengwassa e furana dukollan wattadan ekolu Allah amuru kurvi me furana vettigen annani farbadataka gastaka eki tantanuga alagannamu vageterega ektam mitana eki goiggota daturu kuramun e furana ais insanage hashiganda ei ekkeda hingafa defain hingafa miskitan noem mihaye ikamuko ena mihunge modad dandi matiga gengos emme fahum bevi ena duniyage emme wannan beenun novi tanuga e miskitun nagagen genes walu la e waluge macca fas alafa ene hewede mi bayaku e kuri duwa e koffa emihun fawana aragen gaburustanu nukunna wagutaki duniyege fazage terega etam mitana eta goggota vettemun ais e forana e hashganuge teriya vette wagutu ewagutu ene moti maruwe fakan ewagutu ena ikkala gota roye gannane haleellava gannane heri gannane ena ades koffa bunane ene emme support kuri mihunge gatuga ene ebayaka ena haradu kuri mihunge gatuga ebe munifi filwadinu mattaka enage viafarin sponsor dim mihunge gata ena goa ades kurane timanne gendashe iyye timanne gata tiba mihun ai mennunge miedu timanne ades ko femi budane evren bodukon dename evren ginein dename evren iturad dename timanne gendashe tiba mihun naikko adi effaru namade kollan gendashe adi effaru zakat dakkan gendashe adi effaru rode hifan makka yaddan timanna beenume timanna nagage mitanu gendashe allah subhanahu wa ta'ala e fursate nudene emiha ehen roero evva emmen nukumegen kaburustanon nukume ebeige duniyege teriya dirulumuge teriya tane ade mi duniya matiga nubakum ule mihuna furana hippawagoi de rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifakko devani efahu solihu mihuna adi tolihu fasigunna den kavvaluge terega bimuge adiga barzahe kiyuna alamuge terega dimawane emme furtama nurakati kantatta emme birwari kantatta ade e solihu mihaves adi e fasigu mihaves wallewu maiko binganda a mehmane a mihako ayati e bingado emihaya ekko hage nuwata emihage gaga baddadan beenuwane muslimunge gaga e bingado baddadani aramwa kameke gotuga eneves kafarunna ekko e bingado fitta devene e fittumuge terege ena ovva kulliyaka ene sifawane dehiyani anna manzaru e dehiyani madun eneya gata annamun anna waraka e dehiyanige kalukan ituruwane kulliyaka e dehiyani terein nukulage dillume dillene ei adi nakiru munkare kiyunu de malaikatun e bekadunge gaga hunnani kalukula loduge eterega inna kaliga hunnani nukula e nukula mi dilleni emiha birun onnani eru bingano onnani emiha ya ikkom fittalafa en ovvara e bekadun wadagen ekkeda miha nangawane nengewuma fahu e bekadunge kurimatiga bandawa suwalu kuram fashane man rabbuka tibage rabbaki kaku heyye ena bunane ha la adri
la adri timanne ka nenge ekamuku ene ki Allah fiyawa alukan vevene hen faraten nekkama gabul kuri sattayin satta islami mujtamaiga islami rashegga ulunu muslimu namek kiyami ekamuku ena kavvaluge terege swal kuri mena bonane nenge nennunto ena duniya matiga rabbeva kam ves ena gabulen nokuri rabbe icche bawa debbe kam ves gabulen nokuri rabbegge farata ena emburi duwa ves nokuri ten kinetto ena eswal kuri ma jawab deveni ten evagutu Allah subhanahu wa ta'ala enodu kurvane yaffahu malaikatun devana swal kurvane wama dinuka kobahe tibage dinaki konchitto deenaki lifestyle deenaki dirulumuge wattafali dirulembi goi ena bunane ha madri la adri timanne ka nenge timanna ulewuni kon gotakak kame ena rodamas aisiya muslime hukurduwas aisiya muslime ehen duwastawge ene ki kon milletigi mihka ene ka nenge ena kaaveni kuraru kotu terege ene ki muslime kaaveni party babaro india mihetto ehem mihetto ene ka visnenge em ide aisiya ene ki kon deenaka kon milletaka tabawa mihkama vis ene ka nenge ehma eki kankamuga eki mihun kopi kogge ena uluni enega hayatuga huriha kamegga muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya ekadek fan sahabinga lifestyle copy nukure unima ena gatuga tibage deenaki tiba duniyage uluni kinetto swal koruni mehne bunani timanne ka nenge timanne ulewuni kon deenaka kame kon stylaka kame kon bayge sagafataka adaka adiyak kame devana swadun ela feelwi timmana swala ene kurevene waman nabiyuka tibage nabiyaki kaku heyye ene kiyani muhammadu ekam gedu ene kannu bunevene ei muhammadu ge faaneke ena bunane ma adri la adri timanne ka nenge ei kaku kame mihun kiya ulune muhammade ekam go timanne ka nenge ei kaku kame Allah subhanahu wa ta'ala evagutu wahi kuravane ene ki doguveri kazabeke Allah yaffahu malaikatuna amru kuravane afrishu lahu minal nar ene narakage terega tayyaru koffawa tammacce genes enage kavvaluge terega fatura dashe ade miharu mi feshuni kavvaluge azabu ene kuri tin suwalun ene feluwi Allah subhanahu wa ta'ala ene azabu devumuge gotum furtama kamaka wahi kuravane narakage terega tayyar koffawa alifanuge tammacce godadiye ende genes enage kavvaluge terega luma effahu e kavvaluge matiga ena baavwane den Allah wahi kuravane albisuhu minan nar adi narakaga fahafawa alifanuge hedume enage gaga lavvashe erun algonumen india en genessa nuni china en genessa hori ekkada kafunta ene baalum fahu narakage hedume ene levvene efahu Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravane iftahu lahu baban ila an-nar enage kavvaluge terein kuda dore holwalashe edoru furatame ene dakkaleveni suwaruge efahu Allah wahi kuravane tiba duniya matiga kiyamanteri namadu ko ulunu mihege gotuga vinama tibage manzilaki meotiye en namaves tibavi abajeveri furedun teriyakashe den Allah subhanahu wa ta'ala ene naraka dakkalavane e narakage hunu alifan ekkela doruge terein e alifanuge hunu kan enage kavvaluge teriya wannane e narakaga andamunda nubawas e kavvaluge teriya wadigendane egotuga ena Allahu bingana wahi koravane ene ay konti bingano anekkaves fittalashe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful koravani enuba mihage kashigandu me kashigandu ek kashigandu anek kashigandu ge teriya mihem wadiginda ha wara enage hashigandu ekkom bin fittadavane efaw Allah subhanahu wa ta'ala fanuwane mammanu biru mihe emiha atuga onnane koradi ekkahala marutede ekkahala hammutte e hammushin farubade egge jehiyas e farubada veyyavaha warugada baruhuri mihe
bodu hammutte genes emihage gaaga bay riwayatoga annani emihage dekamfe midemeduga jahidehinu ena veyya hadalane efa Allah subhanahu wa ta'ala anikkavis ena hurigota hadu korawani anikkavis emiha e hammurin ena gaaga egota azabu devemun danikon Allah subhanahu wa ta'ala edduwahako e kavvaluge terein mihako ene dakkalane insanege sifaga huri mihako ade den rasul sallallahu alaihi wasallama anikkas kiya devvani duniya matiga ekkeda heyokon olunu mihaya kurimati wane kankan hadis kul kurawani emiha ves waluda mistakun ena waluda fa gaburustanu nukumegen diuma fahu kuda hindu kolegge terega ene sifawane duwahigge iru ossigen anna iru andirikan rashtereya feedigen anna gota madun enage kavvalu andiriwamun anna mansaru ten kulliyaka e andiri kamuge terein te hiyani eke emihege gata madun anna mansaru fenunima ebe kada ko wes birum turuturu alane ehen ovva e de hiyanige terein nu kulage de do dillene malakal mawtuen numi faro yannani nakiru munkare kyunu hama ikkeda gos mihage gata wadagennevi barzahuge suwalu korawwa de malaikatu miyam mikeni fitnatul qabr nuwata gaburuga barzahuga korave teste nuwata suwale ebe kadun ais e hew mihage gata ko qur'ane hataru suwal tannawane man rabbuka tibage rabbaki kaaku heyye ena fen fode bodaha fasiya kamayak bunane Allahu rabbi ei enage muli hayatuga enage rabbaki Allah kam balage ngolunu miha ena bunane Allahu rabbi timannage veri rabbaki Allah subhanahu wa ta'ala ten suwadu kurawwane wa ma dinuka tiba duniyege oluni kon style ka heyye kon gotaka heyye kon wattafale ka heyye tiba viyafaru kori konbay viyafaru kora gotaka heyye capitalist viyafaru kora gotatto communist viyafaru kora gotatto noni muslim viyafaru kora gotatto tiba duniyega munufi fiduwi konbay munufi fiduwa gota heyye europe ge mihum munufi fiduwa gotatto hindi mihum munufi fiduwa gotatto nuwata muslim munufi fiduwan je gotatto ene kureve suwaduge mane ki ei tibage deenaki ega mane ki tiba duniyage hayatuge huriha daira ega kantatta kuri kon style ka heyye kon gotaka heyye ena bunane al islamu dini timannage style ki timannage wattafaliya ki timannage deenaki al islam ge mane ki peace ennu al islam ge mane ki Allah subhanahu wa ta'ala ya bolebun al istislamu billahi Allahu ekani bogudu kurun Allahu ekani kiyamanteriwun adi Allahu sharikuko Allahu imanwa kafarunge style taka kafarunge gota foto bariye vegembo adi ena bunane timannage deenaki islam deene ene timmana suwal kurevene suwal qurane tieba miyunge gata fonubunu mi bekalam kamedu kike toy bunani ebahi muhammadu ge fana begotun kobato e tiba bunane wahake ki ebagutu bunane huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ei Allah subhanahu wa ta'ala ge rasulai hatarwana suwalaka kurevene wa ma ilmuka tibaya titin suwaluge jawabu enguni kine heyye ebe kalun tibeni hayran wefa ebe kalun tibeni ufa wefa ebe kalun ehem we suwalu qurane tiha fasehen ti suwaluge jawabu dimati kuri kine heyye ena bunane amantu bi kitabillahi timan nakiriti qur'ana iman wime e qur'an kiyevime e qur'anu gawa wahagata tedukurime lobeti akhunna akhtunne tibe fulun qur'anuge mushaf nagafa komme safhaya kattibe fulun nazaru hingiyas aharmenge deena aharmenge nabiyaya aharmen alukum kura Allahuge wahakanun itru wahake qur'anu ko nufenna sida kom vies nusida kom vies tiba fulun ballawa kuriyomme barakate ramadan moge fahudihage ma duwastawga guruwan rangala muraja ko rangala visnafiya mi tinsuwalu muli guruwanu go onnani ewagotu Allah subhanahu wa ta'ala ge basfulu e ilahu ge wahi basfulu malaikatun nabes
e waludefa wa salihu miha bes ivene Allahu wahi kurwane sadaqa abdi anik kaves ekkala timan ilahuge ala tedu hadafiye timan ilahuge ala tedu hadafiye result ai natija ai HDI ekkon ai timan ilahuge ala tedu hadafiye sateka % passe mi farmoti Allah e wahi kurwani ene edi hustede evves dogen neti ena fas vejje ehem wima timan ilahu ene inamu devwaname timan ilahu ene award devwaname ade rasul sallallahu alaihi wasallam kiya devwa fawa huriya hadis take awun men ekkollima kawwaluga salihu ko ulunu mihuna ha iname Allah subhanahu wa ta'ala devwa nuwata ha ni'mate furtama ni'mataki Allah wahi kurwan hama kurim wahi kurim vigota ename stan badalu kollaffa wahi kurwan malaikatun afrishuhu min aljanna suwarugega tayyaru koffawa madu chalu godadiye genes enage kawwaluga faturadaashe suwarugega tayyaru koffawa tammacce enage kawwaluga faturadu maffahu devana inamaka Allah wahi kurwan albisuhu min aljanna suwarugega fahafa suwarugega viefa suwarugega tayyaru ko design koffawa hedumek genes ena gaga lavashe suwarugega hunnani hus fashuvi fera silku hadafawa madu fera hunnani kula hunnani amuko kada kulegga hunnani fessakadda kulegga hedun genes ena lavadafa ekkala suwarugege tammatiga matiga ena baavafa den Allah wahi kurwane iftahu lahu baban ila aljanna suwaruge fenna gota enage e kuda dore enage kawwaluge terin holuwadashe dobete ahunne e doru holuwadu ma ko suwarugege gastakun je fini varolita anna gota ais enage kawwaluge teriya wannane wanumai ko muli kawwalu fini wegen dane chalu fini kame madu fini kame enage hashiganduga bisalane dobeta hunne egotuga ena onna iru suwarugega kiha miru wasduwaneto e huriya wahevves e varolita kai ko ais enage mule kawwaluge tere evvas kollane miru wahum nujene miru wastuwa spray miru wastuwa ichi jahaka adiko bato ena e suwarugega balan ena mi onnani algon men suwarugege kita tanto balan benumi ena hamekeni gas balan benumi ene gas belene ene hamekeni duni balan benumi duni ta fennane jamalu balan benumi jamal ta fennane ka icche hige terem waki mewae balan benumi e mewa fennane waki kore balalan benumi e koru fennane waki ganduware balalan benumi e ganduwaru fennane ehwima ei hamekani kudadorennu ei awun me mizabanoga gengule kahada tv eke bone vidane beenu channel la kallamvi gas channel la mewa channel la awun me fruit channel la beenu channel le balamvi eta ovege mehar aslu hagigatuge enage kawwalu mi wani kuda kotariyaka den Allah subhanahu wa ta'ala enage hataruwana inamaka wahi kurawwane e kawwaluge terega noore alikame levwan kulliyaka e kawwalu tere iwnovren boda alivegen dane yafahu faswana inamaka Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawwane enage kawwalu fula koddevwan binganda wahi kurawwane hataru faratun durajjeheshe e kawwalu durajjehemun gos enage komme farataka ena balaliyas ena kanata beliyas furagaha beliyas kurimacca beliyas wata beliyas ena ya fennane kiriya e farate evin wara enage kamwalu bodu egen dane e kawwaluga endei ebahori e kawwaluga fini qur'ane system e ebe lavwafa kuda dore ebahori riti hedumegge matiga ali bokkegge matiga tanavas kawwaluga emme beenumwa emme riti tanta balamun ena egota eta ovva edduhako ene kulliyaka e kawwaluga tirin hawana inamaka Allah subhanahu wa ta'ala enage gata fanuwane mihako e insanun naki ekanima ekani kiteme riti tane gonnam ma gina dos vejja fuhiwane bai emima enage gata fanuwane bekalaku insane e insanage moonaki hande fada riti moone
ene laage hunna hedumuge riti wahaka rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kudu korwani bayanu ko devene ha riti hedume laage jassaba hunna sentuge miru was mihaka bayanu kurevene insanaka tasawwarnu kurevene ha miru was ene gain duwa mihako himitum wefawa halu ekkela bekalege gata wadagen salam korawwane ewagutu ebekalaku endumatin teduwe wadagen dannawane alwajhu kalladhi yaji'a bil khair ti hada ufaveri muneke ti munu hiwani timanne kommes ufaveri heo habaredden aisahuri mihe hene man anta ti kaaku heye ekaaku ena duniya matiga kuri namaduta rifi rodata vi umuraya hajju kiyevi qur'ana kiyevi zikura kuri duaya din sadaqata vi wafateri kama heo tarbiyata gaimu kuri rahimuge guluma maaf kuruma saaf kuri hita mi huriya itte Allah subhanahu wa ta'ala physical insaneke gotuga ene takkawalane evagutu ena bunane ana amaluka salihu tiba duniya matiga kula amal take heo amal take mi Allah subhanahu wa ta'ala eden edemihun kawwaluga wahaka dakka majako hi samasa kurmallabwane ekamako ekkeda miha kommihe duniya matiga namadunu ko ulunu miha duniya matiga sirrul rodamahu kagen ulunu miha duniya matiga zakan udakka fahishu kankama mizi shotaka haraduko ulunu viyafari veriya duniya matiga Allah subhanahu wa ta'ala haram kurevi sihuru hada mihunge wahaka dakka ghiba bune mihuna medu hituga hasade verikan iskoggen ambidarinna alanula haradunuko duniya matiga hite erigotaka ulunu wadu deifa eva fasibu miha eru emiha ge gaga tele mundane ewagutu enage gata Allah mi fonuvani huturu surega hori mihako emiha ais malama kura fadaka hilfa hunnane ewagutu ena bunane mi adika ko heyye timanna miyod dati haluga eru ena onnani bingano enage hashig kanugawa kashita ek kashiganu anek kashiganu wannavara fitta dafa enage gaga ekkada talamiha talamundane ehaduga ena ovva miha ais kurimacha ara fadaka malame kuragote hefa horijjiga wara unduguwane nafsani gotu embe ena bunane man anta ti ka ko ye timanna miyo mifada hale govva malame ko furasar kurunge kale inguni egotu ena bunane ana amaluka timanne ki tiba duniya matiga kula gos amal take kuri fafatake tibaya miyadu huri gelluma halake ewagutu ena roe fa Allah ge hadratuga dua qur'ane ya rabb la tuqimus sa'a e Allah e ades ko femi bunani giyame gaimunu ko devvanche giyame gaimunu ko devvanche ene hisabum visnuni adi mi kawwalun ene neri mahshar kurevi siratu magwa hamiya ene gengosiya fakire denjehene halu miyoti kuda e wagut koluga barzahuge alamuga timwana marhalage ena tahammal kurumunda kankam ena evani fitta leifa ene evani enage hashigada emme taduwa gota kashita mugurigen da gota fitta leifa enage gaga dismani gotun aniya kurumun danikom nafsani gotun ena badikashi kollu mattaka e fonuvuni malame kurazataka fadaka dede dillagen hure ena yadimada balhattage madame kura gota guri moonu huturu gain nubavstuwa mihe emima enia nafsani gotum ves jismani gotum ves edani aniya libemu ehembe ena roe fa Allah ge hadratuga aades korani ekkela enia efenna narakaya ena wattala wagutu adi enia guri vemma boduwaneti ya Allah ya Rabb dua kwes giyame gamu ko nudevva mi marhalaga timanna bavva deshe hataruwana marhalaya nama timanna nunereshe timanna emarhalaya ka daaka beenu men nune miwaru es fude enames ena kitema warka ruyas Allah subhanahu wa ta'ala ilahu irad kurawwa fawa kame kurawwane tobe tahunne den
kobato ekkada kurin alunu mi kiyadin hewlafa mihage gatuga enemme ufawa gota enage hew amalta eneya ekko muni wahaka dakka maja kuram ennamme stibe funnen eto odin kanta wagoy den kanta wagota ki ekkada suwaruge abadu feni e solihu miha yam miwagota ki insane wima komme marhalage wes ehuna badikashka hunnanta eniya komme duwahu Allah subhanahu wa ta'ala dakka lavwane enage gandowaru enage intizaruga tibi hurul in enage khidmatuga lavwafa wa hadimun ena arane jamalu ena ettaka tayyar kofawa palun hadafawa nuta ita mutun hadafawa felige enage intizaruga ewa sawarita kumme duwa ko mitantam fennam fashima edduha Allah ge hadratu ge ene bunane ya rabb aqimis saa Allah we ades ko fe bunani de miharu mi marhala fudijje mi barzahu ge kantatta miharu fudijje etana diumattaka hatta arji'a ila ahli wa mali timannage hera mudataka ko mudatakitto flat taka luxury 7-star flat akavure ma reetiwane ma aramuwane e suwarugege flat e suwarugege kotariye beeruga hunneru etere fennane etere hunneru beeru fenna billurin hadafawa e ganduwara e rooma e kotariya diumattaka giyame gaime ko devashe Allahu e ades ko femi bunani den Allah subhanahu wa ta'ala emiha nindawane aramu ninjakum devana taala fidu fume devente ade mi rasulullah sallallahu alaihi wasallama miwahaka kiyade fi goi ade algon menna alon ummeed korani kommes warga tibe fuluna insana ke timbana marhala barzakhu ge mi hayay sifak kodde viche kama mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyade fa minbaru e hadis ka ingeto eno sekade fan gitur hadis tawga hatar wana marhala viswani war tafsir kodde va enames awun mire tibe fuluna kiyaden oti timbana marhala barzakhu ge adam Allah subhanahu wa ta'ala mikama begotum wahi kurwa fawani hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un mi hegge gata maru anna wagutu ena bunane ya rabb e Allah e timanna duniya raddu ko devashe nama mifanda mi hakatibe fulun nuwati tibe fulun devana maru halaga tibba tibe fulunge gata maru aima migotab buna mi hakan nama nuwati migotat tibe fulun bunan jahijja hisabun algon men feewi ei Allah wahi mikurawani ena bunane Allah ge hadratu ge roefa devana marhala timmana marhala badaduwa wagutu ena bunane qala rabbi rji'un e timannage veri rabbe adi e fursatu deshe adi duniya devana marhala raddu koddevashe ki kuram tibe bunenge to ki kuranka Allah wahi kurawani ena bunane Allah gatuga e justify kurang e ki kurangkan Allah ena fonuwa devwanvi e sababu bunaden ena bunane la'alli a'malu salihan fima taraktu timanna nuka huri namada rodeya zikura hajja zakata maafu hoden je mihunge hin halala maafu hodu mattaka evve salegga duniyen vifariye kura kannu TikTok ge followers ge adadu gina kura kannu balamun a Netflix ge fidumu bala nimma kannu kulewa mundiya Premier League ge final match bala kabesnu la'alli a'malu salihan fima taraktu ena ada kuranje wajibu shar'i alukantaku ge tere nukuhuri kankan kurumattaka emme sajide jehumattaka ene du ades qur'ane lobe tahunne mifada bayka awun men nuwati mifada bayka awun men vejjena mawun men timwana marhalaga kamiyabe nulbene emme Allah e wahi kurwani kalla innaha kalimatun huwa qailuha hama hila dene tibayka devana marhala timanna ilahu nudename ti hama bunla baheke demvesti man ilahu tiba e duniya amra fonu yafi hama uleni miharusti ulunu gotashe ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون إنما استبايا أتي تمنا مرحلة برزخ کے عالم کھوڑو کے عذاب کھوڑو کے فتم کھوڑو کے اکھنی وری کم
ei kondu hakatto ei engaharu enhas aharu ellakka harenno ei devana taala fidu fumede wende ei kiha muddate kamennenge ema lobeti ahunna khtunne baruzahuge mitimwana marhalaga kamyab wa benu miheka wanama mi fursatu mi marhala duniyevi hayay hegotuga benu kuramvi Allah subhanahu wa ta'ala alugon menna mibagutu devwafa miwa fursate vuren fahi fursate ranuge fursate rangalu fursate dene nudibene hayatuga islahuwe barzahuge alam ujala ko bajjeveri kuraka ramadan mahigga gadave salamatun tibe e ramadan mahuge fahudihage reka algun menna miwani baddalu kurawwafa mi miharuge ramadan mahuge laylatul qadr videre ves vidane vima ge wadagen allahge maga tawbave mire viha ves ginen alukanko allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga azumu kandanam vi korevunda faafata dukolla heo maguga heo gotuga marwe diu mattaka eru alun mennaki kamyab lifawa baykavane eru alun mennaki timwana marhalage champion unnavane eru alun mennaki barzahge alamuga ekkeda suwarugege bagichaige terega ule baykavane dua ki allah subhanahu wa ta'ala aluganasha ti izzeteri emha lobeti ahunna khutunnasha ti be fulunge ailaya barzahge alamaki suwarugege bagichaye kamuga levvum adi alun menge kavvalaki narakage anguru alifane kamuga nulavva algon menna kore munda faafata fussava dulahe wasihatu galgon men lavva miharuge barakateri laylatul qadr vilereya ramadan mahoge rodeya re alkan kurmuge he tawfiq minbar kuravva muslimige kotuga algon men emme marugen nevu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.